Agod mabaton an natikadamo nga kaso hin disgrasya ha kalsada, pormal nga iginlunsad han Maslog Municipal Police Station an Project iSafe Road Maslog, kon Integrated Safety and Accident-Free Environment on Roads, dida naglabay nga Enero 9. Ini nga inisyatibo an iginpaagi ha usa nga multi-sectoral dialogue ngan coordination meeting upod an mga importante nga mga opisyales ngan ahensya han gobyerno. An nasabi nga proyekto in may hisumpay gihapon han direktiba ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, para han pagpabakod han programa nga kaugop o pakig-usa ha mga stakeholder. An paglunsad han programa in ginpangunahan ni Vice Mayor Zacarias Santiago ngan Police Captain Michael Dwayne Rilano, Acting Chief of Police han Maslog MPS. Ha iya mensahe, gintagan hin duon ni Captain Rilano nga dako an papel han pagburublig han iba-iba nga sektor agod masolbar an problema ha trapiko ngan disgrasya. Sumala pa kan Rilano, importante nga igpatuman an mga balaod, ordinansa, bangin ha trapiko dara natikay hitaas nga ihap hin disgrasya ha kalsada. Ngan kada may nabibiktima, nabalik la gihapon ha mga lokal nga gobyerno para umaro hin suporta. Bukihin Governor, sa aming provincial director na i-strengthen po yung pag-implement ng mga laws and ordinances related to traffic. Kasi po, marami pong nadidisgrasya na in the long run, pag nadidisgrasya, walang helmet, pupunta rin po sa governor's office manghingi ng support. Can only be achieved through strong collaboration among LGU, national agencies, barangay officials, and community. This dialogue program under Project iSafe Road serves as platform for us to openly discuss the causes of these incidents and collectively formulate actionable and long-term preventive measures. We earnestly seek your full support, cooperation, and active participation as we work together. Lakip ha mga tinambong an mga miyembro han Sangguniang Bayan, mga kapitan han mga barangay nga aada ha ligid han kalsada kon carline barangays, ngan mga tinaglawas tikang ha Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Rural Health Unit, Bureau of Fire Protection, ngan Maslog Emergency Response Team. Dida han aktibidad, nagpresentar an Maslog MPS han datos ha mga nahitabo nga disgrasya ngan gintudlok an mga accident-prone area o delikado nga area ha bungto. Nagpaangbit gihapon hi Engineer Brenda Karen Santiago, an Municipal Planning and Development Officer ngan MDRRMO designate hin road hazard mapping agud usisahon an kahimtang han dagko nga mga kalsada tipasulod han Maslog. Ha pagtapos han forum, ginkilala an mga rason han disgrasya, sugad han sayop han driver o human error, ngan kaskasiro nga pagmaneho, pagmaneho hin hubog, ruba nga sasakyan o mechanical defect, kulang nga suga ha kalsada ngan kawaray senyales o signages. Agud masiguro an katalwasan han publiko, nagkaurusa an mga opisyales hin pira nga pitad, syahan, pagbutang hin mga road safety signages ha mga delikado nga lugar. Ikaduha, pagpabakod hadton mga lokal nga ordinansa ha trapiko. Ikatulo, an estrikto nga pagpapatuman han balaod ngan pag-activate han PNP personnel nga deputized han Land Transportation Office. Ngan ikaupat, pakipagsumpayan ha DPWH, LTFRB ngan LTO para mas maupay nga sistema han transportasyon. Nagtapos an programa pinaagi hin usa nga statement of commitment han Maslog MPS nga nagpapatapod nga padayon an ira serbisyo agud magin talwas an mga kalsada para han ngatanan nga Masloganon. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.